سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. قالوا لم نك من المصلين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Frer ki dan liman, ser ki dan liman, tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Grander Allah subhanahu wa ta'ala, li reflekte dan valer, bote bann lansegnman ki Allah Rabbul Alamin li finn swazir pou bann insan, pou bann dimoun ki li finn anvwaye pou viv lor so later. Nou trouv lagrander d'Allah subhanahu wa ta'ala dan le swa d'Allah subhanahu wa ta'ala, dan kalite lavi, dan mod de vi ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn swazir pou bann insan. Me touzour, lefe ki sa kreatir ki apel insan, Allah Rabbul Alamin finn kre li feb. وخلق الإنسان ضعيفا, insan finn et kre feb, avek bann febles. Natir imenn, se enn natir ki, si sa insan la limem, li napa konn so realite, li pa konpran so realite, probabilite ki so bann move dominn li, li pli for. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn sa verite la dan Al-Quran, dan sa gran soura ki apel Al-Asr, le temps, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الإنسان لفي خسر. Sertennman insan, lom, avek letan, li size a la perdision. Insan, si ou kit li lor limem, se la destriksion, se la perdision ki pe atann li. E Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer e bann ser, reflesi, fer tadabbur lor Allah so parol. Allah so parol ena presizion. Allah subhanahu wa ta'ala so parol ena bann verite kler. Nou pli sir, se nou lespri ki feb, se nou pasion ki dominn nou, pou anpes nou trouv laverite ki vinn depi Allah. Se nou febles imenn dan nou, nou febles iman, nou febles taqwa, degre de taqwa telman li tigit, li mins, li minim. Se sa ki anpes nou pou konpran laverite ki ena dan laparol d'Allah subhanahu wa ta'ala. Frer ki dan liman, ser ki dan liman, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn sa gran verite, ki insan li menase par la perdision, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ki bann dimoun, ki bann eksepsion, ki bann ki pou save depi la perdision, إلا الذين آمنوا. exsepte bann ki ena liman. وعملوا الصالحات، وعملوا الصالحات. E bann ki pratik bon aksion, bann ki fer bon aksion. Frer ki ena liman, ser ki ena liman. Kom enn kontinite a nou khotba de semenn pase, nou pou kontigne fer enn rapel pou momem an premie e pou bann frer e bann ser. Enn rapel e an relasion avek sa ayat Koran la. Nou tou, nou konn tre bien, bann frer, enn de bann pli gran bon aksion ki le mizilman est appelé à faire e ki enn obligasion lor nou, se nou salat, bann frer e bann ser. Se nou salat. Nou finn pran konsians de kelke bann verite, kelke bann hadith dan khotba pase konsernan sa gran ibadat ki apel salat. Frer ki ena liman, ser ki ena liman, kouma nou ti dir, nou pe trouv linportans de sa rapel, bien ki nou konn li. Pena enn mizilman ki kapav dir ki li napa kone ki ena enn ibadat ki apel salat e ki obligatwar lor li toulezour. Me selman, nou pe profit lokazion. Nou pe profit lokazion, sirtou ki nou bann zenn, zot an vakans, afin ki zot met enn fin a sa oubli, a sa neglizans, gran neglizans ki pandan de zour e de zour, pandan tou long lane, e Shaytan pe fer zot krwar ki zot ena exkiz. Alor nou pe trouv bon pou rapel noumem, pou rapel nou bann zenn konsernan salat, konsernan sa ibadat, konsernan sa obligasion ki apel salat la. Dan sa ayat ki nou finn site, ki trouv dan soura 29, ayat 45, ser frer, ser ser, ser mama e ser papa, azordi nou pe kas latet pou trouv solision. Ki li swa dan lakaz, ki li swa o nivo familial, le de responsab ki apel mama, ki apel papa, ki li swa dan lekol, bann dirizan, ki li swa dan landrwa, bann lorganizasion, nou tou, nou pe dir ki nou pe travay pou trouv solision kont fleo, vedir pou anpes nou bann zenn tom dan bann fleo. Nou pe travay pou anpes nou bann zenn vinn bann delinkan, vinn bann viktim Shaytan. Ser mama, ser papa, kifer kiksoz ki kler devan ou lizie e ki ou ena garanti, ou pe ferm lizie, ou pe bous zorey, ou pe al rod kiksoz ki petet parfwa pe res bann rev devan ou? Enn de bann kiksoz ki pli inportan dan lavi enn dimoun pou anpes li kont lemal, se so salat. Enn de bann pli gran aksion ki ou bizin pran kont dan lavi ou zanfan, afin ki li res lwin depi lemal, se salat, bann frer e bann ser. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وأقم الصلاة, etablir salat. Etablir salat regilierman, kouma bizin, an jama'a, dan masjid, dan so ler, dan fason ki bizin etablir li, avek khushu', avek tou so bann prinsip. Etablir salat. فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Lasalat, li anpes, lasalat, li anpes enn dimoun pou komet al-fahsha. Li anpes enn dimoun pou komet bann gran pese, bann imoralite, tel kom zina, tel kom tou sort kalite imoralite ki nou pe tande, obsenite ki nou pe tande azordi. Vedir, bann problem ki nou pe tande azordi. Salat, se enn parmi bann aksion, se enn parmi bann bouklie, se enn parmi bann zarm ki kapav protez nou bann zenn kont bann fleo sosial ki pe menas zot. Ki li swa ladrog, enn zenes ki konsian, enn zenes ki konpran ki li napa gagn drwa kit salat, kouma eski li pou met ladrog dan so lame parski li ena pou fer salat sink fwa par zour? Enn zenn ki finn konpran ki li ena sink fwa salat pou fer par zour, kouma eski li pou konsom lalkol kan li kone ki dan toulezor li napa pou gagn drwa apros avek salat? Frer ki ena liman, ser ki ena liman, lasalat, se enn kiksoz ki, si nou resi konvink nou zanfan, si nou resi konvink sa zenn la dan linportans de lasalat e dan gravite kit salat, nou finn resi fer li pran enn bon desizion pou res kont boukou lemal, ser frer e ser ser. Salat, se enn parmi bann aksion ki anpes enn dimoun pou li tom dan limoralite, pou li tom dan bann akt obsenn e pou li tom dan bann, vedir, dan bann lemal, dan bann dezobeisans. Abu Huraira radiyallahu anhu dir dan Musnad Ahmad, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إن فلانا يصلي بالليل، فإذا أصبح سرق، قال: إنه سينهاه ما يقول. Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, enn personn finn vinn kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, li dir, entel, li fer swalat pandan lanwit e kan ariv lematin, li kokin. Entel fer swalat pandan lanwit, kan ariv lematin, li kokin. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, fas a sa konplint la, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki dir, seki li dir, seki li dir, vedir dan so swalat, bann fraz ki li prononse. Si li pe fer so swalat avek enn konsians, avek konesans de koz, ki li pe fer, li konpran bann fraz ki li pe dir, seki li dir dan so swalat pou anpes li de sa kokin la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre, pa, okontrer, nou dir lekontrer, ki namaz to fer, ta to kokin, ki namaz to fer? Ki namaz to fer, ta to ena tel defo, ki namaz to fer? Nou dir lekontrer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, fer li konpran, les li kontign, ankouraz li pou fer swalat, sa swalat la pou fer li aret kokin. Sa swalat la, li pou anlev sa lemal la depi dan sa dimoun la. Donk, ser frer, ser ser, ser paran, alor nou trouve ki enn parmi bann kiksoz ki Allah finn donn nou, nou napa bizin investi ladan, nou napa bizin pey dimoun pou sa, nou napa bizin investi gro som, nou napa bizin gran, gran infrastriktir. Sinpleman, nou bizin konvink nou zanfan, nou bizin konvink noumem. E pli gro problem la, bann frer e bann ser, nou pou redir li ankor. Si ou mem paran, ou napa enn model konsernan ou swalat, ki ou pou konvink ou zanfan? Problem la, li la, bann frer e bann ser. Problem la, li la, leparan limem, li pa ankor konvinki dan sink fwa swalat par zour. Limem konbien swalat li pe kite dan so lavi, pou enn wi, pou enn non. Alor ki ou atann li pou konvink so zanfan? Pena okenn dout. Si mo mem mo napa ankor konpran linportans swalat dan mo lavi, si mo mem mo ankor pe fer swalat part-time, kouma eski mo pou konvink mo zanfan pou li fer sink fwa swalat par zour? Frer ki ena limann, ser ki ena limann, zordi nou pe plegn konportman de nou bann zenn. Nou pe plegn konportman de nou bann zenn garson, de nou bann zenn fi. Nou pe plegn konportman nou zanfan. Azordi nou pe plegn konportman de sa bann dimoun la, oubien de bann manm de lasosiete. Dimoun pena manier, dimoun pa konn koze, dimoun koumsa, dimoun koumsa. Eski ou finn rann ou kont, bann frer e bann ser? Enn verite ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. Dan enn sosiete de bann dimoun ki pa fer swalat, se samem ki ou bizin atann. Se samem kalite dimoun ki ou pou gagne. Dan enn sosiete de bann dimoun ki pa fer swalat, ou pou gagn bann dimoun ki pena manier. Ou pou gagn bann dimoun ki zot prive de bann bonn manier, de bann bon akhlaq. Kifer? Parski se swalat ki amenn, se swalat ki parfer konportman dimoun. Se swalat, se namaz ki parfer konportman dimoun. Dan enn sosiete de bann dimoun ki fer swalat kouma bizin fer swalat, e zot konpran ki zot pe fer, e zot fer li kouma bizin fer, zot napa pe fer formalite, zot napa pe tap latas. Dan sa sosiete la, ou gagn bann dimoun ki ou pou trouv swalat li modle zot konportman. Swalat li fasonn zot konportman, zot azir selon zot swalat, parski dan laswalat, enn dimoun, swalat li ed enn dimoun pou ki li aprann kouma pou viv anver bann lezot dan so sosiete. Frer ki ena limann, ser ki ena limann, raporte par Abu Umama radiyallahu anhu dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل من خيبر ومعه غلامان. Li dir, Abu Umama radiyallahu anhu dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn sorti depi lexpedision de Khaybar e li finn vini e ti ena de ti garson avek li. فقال علي رضي الله عنه، Ali radiyallahu anhu, zenn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, epou de Fatima radiyallahu anha, finn dir avek so boper, finn dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulillah, akhidimna, akhidimna." Li dir, "Ya Rasoulillah, donn mwa enn ladan," vedir, a mo servis. Vedir, donn mwa enn ant sa de garson la, vedir, pou ed mwa dan bann travay dan lakaz. فقال رسول صلى الله عليه وسلم, finn dir a Ali radiyallahu anhu, "خذ أيهما شئت." Pran ninport kisannla ant le de ki to anvi. Pran enn ant le de, swazir enn ant le de to pran. فقال خر لي. Ali radiyallahu anhu dir, "Ya Rasoulillah, swazir li oumem. Swazir enn ant le de pou mwa oumem." قال خذ هذا. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, pran sannla. Mintnan, li explik so swa. Li dir, "ولا تضربه", pran sannla, me selman na pa bat li. Pran sannla, me selman na pa bat li. "فإني قد رأيته يصلي." Parski mo finn trouv li, li enn garson ki fer salat. "يصلي مقبلنا من خيبر، وإني قد نهيت عن ضرب أهل الصلاة." Pran sannla parski mo trouv li. Depi ki nou finn sorti Khaybar, mo trouv li, li enn garson ki pran so salat kont. Li regilie dan so salat, li etabli so salat, e mo finn et anpese pou lev lame lor enn parmi bann manb de sa ummat la ki etabli salat. Allah finn anpes mwa pou bat, ki swa avek lame oubien avek zarm, enn parmi bann manb de sa ummat la ki fer salat, ki etabli salat. Frer dan liman, ser dan liman, dan sa hadith la, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou trouve ki so swa finn port lor enn dimoun ki donn linportans lasalat. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li pe montre nou, kan nou ena pou swazir ant bann dimoun, ki nou swazir bann dimoun ki fer salat. Azordi, si enn dimoun, li kit enn dimoun ki etabli salat, e sirtou enn dimoun ki pe etabli salat lor sunna, pe etabli salat lor tawhid, e azordi, li pran kom enn meyer ami, li pran kom enn meyer kamarad, enn dimoun ki napa donn linportans salat, ki petet dan so lavi ena 1 ler namaz par zour, oubien 1 ler namaz par semenn, se enn dimoun ki pa konpran Islam. Se enn dimoun ki pa lor manhaj salaf, se enn dimoun ki pa lor manhaj Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn trouve bann hadith ki nou ti etidie lafwa pase, bann frer. Zordi, se enn parmi bann rezon ki fer ankor dimoun napa konpran linportans salat, ki ou relasion anver dimoun ki pa fer namaz. Kouma ou azir anver dimoun ki pa fer namaz? Azordi, ou ena bon relasion, ou koze, okontrer, ou an ger avek bann ki fer salat. Me selman, ou koze, riye, manze, bwar, e avek enn dimoun ki pena namaz dan so lavi, pena salat. Sa dimoun la vinn pli bon ki selwi ki pe etabli salat. Se enn movez konpreansion. Se enn mal konpreansion. Azordi, nou bizin montre dimoun zot erer, kan zot pa fer salat, bizin enn fason azir anver zot. Ou bizin montre sa dimoun la so erer, dan sertenn kiksoz ou bizin priv li. Kan ou zanfan pa pe fer namaz, ou bizin priv li dan sertenn kiksoz pou li konpran ki to bizin fer salat. Kan to fer salat, mo pou donn twa sa. Kan to fer salat, mo pou azir bien anver twa. Kan to fer salat, mo pou ena tel fason tret twa. Me kan to pa fer salat, si Allah pe ankoler, kouma mwa mo kapav koze, riye ar twa kan Allah pe ankoler avek twa? Kouma eski ou kapav kontan enn dimoun ki Allah ena degou pou li? Enn dimoun ki pa fer salat, Allah ena degou pou sa kalite dimoun la. Se enn dimoun ki pe viv dan koufr. Kouma eski mo kapav kontan enn dimoun koumsa mwa, kan mo kone ki Allah, li napa kontan sa kalite dimoun la? Frer dan liman, ser dan liman, salat, se enn mwayin pou nou gagn latrankilite. Azordi, nou tou nou plegn le stres. Nou plegn le stres avek sa kalite lavi ki nou pe viv e ki ena alantour de nou. Enn lavi kot nou finn plonze dan lemateryel, nou finn vinn esklav dunya. Enn lavi kot nou finn antoure, nou finn nwaye dan fitna. Nou finn nwaye, nou bann zanfan finn nwaye dan bann fleo. Zot menase gramatin ziska tanto. Dan ninport ki kwin kot ou zanfan pe ale, ou lespri pa trankil, ou napa trankilite. Frer dan liman, ser dan liman, enn parmi bann mwayin ki Allah finn donn nou afin ki nou gagn latrankilite, se lasalat, ser frer e ser ser. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "وجعل قرة عيني في الصلاة." Allah finn met freser de mo lizie dan lasalat. Allah finn met freser de mo lizie dan lasalat. Azordi mo fier de mo beta ki pa fer salat ditou, me selman li pe amenn enn gro som larzan dan lakaz. Mo fier de li. Mem pena salat dan so lavi. Mem ki enn salat li pa fer. E mem parfwa Jouma li pa fer. Me mo fier de li. Mo fier de mo beta. Mo fier de mo beti. Avek so pantalon ki pe asiz parmi bann zom dan biro, li gagn 20 000 roupi lapey. Enn salat pena dan so lavi, mo fier de mo beti. Mo beti enn loner pou mwa. Frer dan liman, ser dan liman, eski se Islam? Eski ou konpran Islam? Kouma ou kapav fier enn tifi ki pe invit malediksion Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma ou kapav fier enn tifi ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe ankoler avek li, e ou, ou pe fier, ou pe vant ou de li? Frer dan liman, ser dan liman, swa lignorans, swa se enn movez konpreansion de Lislam. Lasalat, telman so plas li inportan dan Lislam, bann frer e bann ser. Lasalat, se freser de lizie. Si enn dimoun napa pe etabli salat, kone ki se zis maler, se zis difikilte ki pou dans divan so lizie. Enn dimoun ki, enn papa, enn mama, ki zot mem pa fer swalat, e ni zot zanfan fer swalat, dan enn lakaz koumsa, apar problem, napa pou ena nanye. Napa pou ena freser isi. Ou napa pou trouv ou zanfan kom bann dimoun ki ou kapav gagn trankilite avek zot. Zordi, si ena zanfan, zot pe bwar disan zot mama, papa, se parski enn bann kiksoz ki ou'nn ferm lizie, Allah pe retourn ou sa kom enn pinision. Ou napa finn pran ou responsabilite konsernan swalat. Ou'nn fer antan ki enn mama, enn papa, pou inpoz sa faraz la lor zot. Akoz samem ki zordi. E Allah pe dir dan Koran, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Okenn musibat napa frap personn parmi zot, exsepte seki so lame finn fer. Ser mama, ser papa, kouma eski ou kapav invit ditor lor oumem? Kouma eski ou kapav permet oumem vinn dan bann sitiasion difisil par bann erer parey? Alor, ki sakenn pran so responsabilite fas a so zanfan so swalat, fas a limem so swalat, afin ki li amenn freser de so lizie dan lakaz, afin ki li trouv trankilite dan so lakaz. Kan dan enn lakaz, mama, papa e bann zanfan, zot etablir swalat dan so ler kouma bizin, sa lakaz la, pena okenn dout, kapav pa pou ena manze. Kapav zot pou viv dan sertenn, vedir zot pa pou ena le lix pou viv, me selman trankilite leker e lespri Allah pou donn zot. Frer ki ena iman, ser ki ena iman. Raporte par Salim ibn Abdul Ja'd, li dir, قال رجل: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا بلال، أقم الصلاة، أرحنا. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Abdul Ja'd pe dir, mo finn tann enn dimoun pe dir, li finn tann le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bilal, o Bilal, etablir swalat. Fer lapel pou laswalat, أرحنا, e donn nou trankilite par sa." Vedir laswalat, se enn mwayin atraver lakel bann dimoun zot sers latrankilite. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan Al-Quran, li dir, "واستعينوا بالصبر والصلاة." Sers ed, sers ed atraver lapasians e atraver laswalat. Frer ki ena iman, ser ki ena iman. Pena okenn dout, sirtou nou bann mizilman ki viv kom bann minorite, antoure de bann ki pena iman. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone ki kan nou pe viv dan enn sitiasion parey, nou napa viv, nou napa viv, vedir, zorey lor lorye trankilman, nou dormi. Non, nou bizin vizilan e nou bizin toultan atann, parski natir de bann koufar, se ki zot napa kontan bann ki ena iman e zot fer ditor bann ki ena iman. Alor, nou tou, nou per nou sekirite. Nou per nou sekirite. Nou pe anvi sekiriz noumem. Nou pe anvi sekiriz nou zanfan. Nou pe anvi sekiriz nou lanplwa. Nou pe anvi sekiriz nou lakaz. Nou pe anvi enn plas kot nou viv an sekirite, nou viv an pe. Frer ki ena iman, ser ki ena iman. E zordi nou investi gro gro larzan dan gran gran proze avek pretex nou pe antrenn nou bann zenes pou zot vinn for, pou ki dime personn pa fer gran nwar avek zot. Nou montre zot tir koudpwin, nou montre zot tir koudpie. E ki ler nou fer sa? Dan ler swalat. Dan ler swalat, li pe aprann defann kont so lennmi. Dan ler swalat, li pe pran lantrennman karate. Dan ler swalat, li pe fer lantrennman fizik pou li defann li kont so lennmi. Si li ti kone, si li ti kone ki sa erer la, se enn erer konsepsionel sa. Pena okenn dout, Lislam ankouraz nou pou prepar nou fizikman. Pena okenn dout, ser frer e ser ser. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou lord pou prepar nou kont nou bann lennmi fizikman e materyelman. Se enn lord dan Koran sa. Me selman, pa ninport kouma, pa dan ninport ki fason. Sirtou pa dan limitasion de bann koufar. Premierman, ser frer e ser ser, si nou al lir tafsir de sa ayat la, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة", e prepar zot seki zot kapav, vedir fizikman, lafors, prepar zot militerman, fizikman. Premie lafors, kouma Sheikh Al-Albani rahimahullah, li ena enn zoli parol bazan lor tafsir de sa ayat la. Li dir, Kouma eski to kapav prepar twa fizikman, to prepar twa materielman, to prepar to lekor, to prepar sa, me eski to'nn bliye ki vre lafors, se lafors spiritiel, se lafors iman, se lafors taqwa? Mem ki grander lekor to ena, mem ki kalite koudpwin to kapav tire, me si napena led Allah avek twa, ki pou fer avek sa lafors la? Ouver to lizie, get enn tipe bann alantour de twa, avek zot lafors, avek zot larzan, Allah pe anfons zot dan later. Allah pe anfons zot dan later. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, kan pinision Allah pou vini, ki koudpwin to pou tire? Kan Allah pou avoy azab, kan malaika pou pran ros pou pil lor to latet dan kabar, parski to napa fer namaz fajar, ki koudpwin to pou tire? Mo gete sipa to pou servi stik to pou lerla. Mo gete sipa to pou servi stik boxing lerla. Kan pinision Allah pou vini akoz to pa fer swalat, napena okenn self defense ki pou servi twa. Soyez convaincus, avan tou, protez twa kont to lennmi, gard enn bon relasion avek Allah. Onor to bann lobligasion, onor to bann faraz, onor to bann faraz avan. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Innama yansurullahu hadhihi al-umma." Allah pou ed sa ummat la selman. Allah pou ed sa ummat la selman bi daifiha. Pa par so bann Mister Mauritius. Allah pa pou ed sa ummat la par bann ki pe gonfle zot misk. Gramatin tanto, samem sousi zot ena. Allah napa pou ed sa ummat la par bann ki pli konn tir koudpwin oubien koudpie. Allah pou ed sa ummat la par so bann feb. Par bann feb de sa ummat la, par ki ete? Bi da'watihim, par zot dua, par zot invokasion, wa salatihim, par zot salat. Allah pou ed sa ummat la par zot bann feb, par zot dua e par zot salat, wa ikhlasihim, e par zot ikhlas, par zot sinserite. Ki kantite zot sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, bann salaf sa ummat la, zot ti konpran sa din la. E bann salaf sa ummat la, zot ti ena pli boukou adverser ki nou. Nou pa ankor fer nanye pou ki zordi nou dir nou ena adverser. Nou pa ankor, ki jihad nou pe fer pou ki nou dir nou ena adverser? Frer ki ena iman, ser ki ena iman, nou bizin kone osi, kan nou pe dir nou pe pran konsians ki nou bizin prepar nou, ki kalite preparasion pou fer? Kouma pou prepar nou? Allah finn dir nou, ser frer, ser ser. Allah finn dir nou ki kalite preparasion pou fer. E nou napa prepar nou bann zenn bazan lor tou sort kalite manhaj pouri. Ikhwanul Muslimin, se enn de bann mouvman ki azordi, si bann zenn azordi, zot finn vinn violan dan sa ummat la, si zordi zot nepli ena respe pou disan zot frer mizilman, se akida de Ikhwanul Muslimin. Fer atansion, ser frer e ser ser. Fer atansion. Enn de bann manhaj de sa mouvman de legarman ki apel Ikhwanul Muslimin, se li fer, li donn priorite lor lantrennman fizik ki ledikasion islamik. Zot donn priorite lor lantrennman, lor spor, lor zwe, lor bann distraksion ki vedir fer nou zanfan, konvink nou zanfan pou aprann Koran e pou aprann Sunna. Mo donn ou lexanp. Mo donn ou lexanp si ou bizin prev, si ou bizin lexanp. Azordi, sa masjid la, sa masjid la, li finn fer provizion pou sa bann kalite aktivite la. Me selman, se par mank dintere de lapar de bann zenn mem ki zordi aksion la, li finn termine. E apre tou ankor, bann frer, wi, kote konbien zenes ki kontan pou aprann karate, konbien zenes ki kontan pou zwe foutbol, konbien zenes ki kontan pou al lamer, konbien zenes ki kontan pou al piknik? Ou bizin refize telman ou gagne. Vinn konte konbien zenes ena dan tahfizul Koran. Vinn konte konbien zenes ena dan bann leson ki done dan sa masjid la. Se enn prev, ser frer e ser ser. Se enn prev ki zordi, tarbiya la ki pe mal fer. Tarbiya la ki pe mal fer. Alor, nou bizin konpran ki nou bann zenn, sirtou bann zenn dan sa lepok fitna ki nou pe viv la, bann frer e bann ser, nou napa pou kapav, vedir, donn bann la zis seki zot bizin. Nou bizin, nou, vedir, antan ki bann gran, nou bizin konn kalite zot osi. Nou bizin met enn lekilib, vedir, bizin ena toulede. E touzour an prenan kont, ena sertenn kiksoz ki permisib, ena sertenn kiksoz ki haram. Ena sertenn spor ki permisib, ena sertenn spor ki haram. Sa li kler, bann frer e bann ser, si nou pe anvi, vedir, sekirite de nou bann zanfan, si nou pe anvi, vedir, sekiriz nou bann zanfan kont zot bann lennmi, frer ki ena iman, ser ki ena iman, enn de bann pli gran fason ki nou sekiriz nou bann zanfan kont zot bann adverser, bann adverser de din, se bann shaytan, e proteksion kont shaytan, nou sers li atraver lasalat, bann frer e bann ser. Cher frer e cher ser, led Allah subhanahu wa ta'ala, raporte par Hudhayfa radiyallahu anhu dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى. Le Prophète sallallahu alayhi wa sallam, toultan, kan enn kiksoz ti pe trakas li, kan enn kiksoz ti pe trakas li, mem kan li tann dir bann Quraysh pe vinn atak Madina, kan Leprofet ti aprann ki bann Quraysh pe vinn atak Madina, ninport kan Leprofet aprann enn move nouvel ki trakas li, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so premie rekour, se li sers ed Allah dan lasalat. Li sers ed Allah dan lasalat. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, mem ki kantite preparasion nou pou fer, mem ki nou pou done, me selman si nou pe fel dan nou lobligasion anver Allah, sirtou konsernan salat, sa lobligasion ki apel salat la, cher frer e cher ser, tousala, se bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rann li nean, e li, nou napa pou trouv so fri. Donk, cher frer e cher ser, nou la, nou rapel li la. Se donn linportans a kiksoz ki inportan. Trap to salat for, cher zenn mizilman e mizilmann. Trap to salat for. To dan konze, to dan konze lekol, montre to figir dan masjid, dan salat avek jama'a, met to prezans, ki li salat Fajr, ki li salat Isha. Alor, soyez prezan an jama'a dan masjid, dan to bann lezot letan, parski salat pa fer 24 er. Si to met to sink salat ansam, petet li pa pou fer 1 er tan, 1 er tan edmi. Dan 24 er tan, si to pa pe kapav donn Allah 1 er tan edmi, alor li enn kiksoz ki boukou grav. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lakonpreansion e ki Allah protez nou kont sa gran pese ki apel kit salat san okenn rezon valab. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.